Malawi Today. Kuno ndi ku Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Madzulo abwino ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Chance Mozobanda poyamba mitu yake. Kaununi wachiwiri wamomwe zokolola zikhalire chaka chino waonetsa kuti mulingo wachimanga ukwera ndi 9.2% kuyerekeza ndi chaka chatha. Bungwe la MEC latsimikiza oponya voti kuti palibe yemwe dzina lake linasowa kapena kufufutidwa mkaundula wa oponya voti pa chisankho cha pa 16 Septemba. Mlangizi wa mtsogoleri wa chipani cha UDM Patricia Galiati wakana mlandu omwe apolisi anamtsekulira kukonza upo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo boma lasankha akuluakulu a board za kampani za boma zisanu ndi zitatu momwe mwakhala mulibe anthu kwa kanthawi. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Kaununi wachiwiri wamomwe zokolola zikhalire chaka chino amene unduna wa zaulimi unachita zotsatira zake zaonetsa kuti mulingo wachimanga wakwera ndi 9.2% kuchoka pa matani 2.7 million chaka chatha kufika pa 2.9 million chaka chino. Akuluakulu ku undunawo akuti kukwerako kwachitika kamba kakuchuluka kwa mahekitala omwe alimi achimangachi chifukwa cha mtengo wabwino wachimanga pa ntsika komanso mvula yomwe inagwa bwino. Katswiri wa zaulimi Dr. Tamani Nkhonomvula wati momwe zilili adindo ayike ndalama komanso chidwi ku ulimi wa nthirira kuti dziko likhale ndi chakudya chokwanira chaka chino. Tindiripoti la Blessings Kang'ombe. Mkalata yake unduna wa zaulimi wati ngakhale pali kukwera kwa zokololazi mulingo ndi wotsika ndi pafupifupi 20% mu zaka zisanu. Kutsikako kwachitika m'maboma Blantyre, Karonga, Mzuzu ndi Salima. Izi zachitika kamba kang'amba komanso kusokonekera kwa nyengo. Komabe undunawo ali zotsatira zakafukufukuzi zimathandiza adindo kukonzekera komanso kupezeka kwa chakudya m'dziko. Undunawo walangiza nzika kuti zikhale ndi chidwi ndi zotsatirazi ndi kukakamiza adindo akonze nkhani zakupezeka kwa zipangizo za ulimi ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za ulimi. Pakadali pano katswiri wa zaulimi Dr. Tamani Nkhonomvula wati sodabwa ndi chiwerengerochi potengera ndi momwe mbewu za alimi zilili m'minda. Chaka chimenechi mvula inapota kwambiri, inayamba mochedwa m'madera ambiri alimi anapezeka kuti apera kawiri ena katatu mabe zinaende zinaenda kuti kuende maso panasi mavuto kati ya nchepereka amene anapota semana kuchepa kapena kuti kukolola zochepa chonchi kupeza chithunzi cha kuende wakuinali mabe chifukwa kuti nthawi ikadalipo kukhulupirira kuti tichaupangaso investi kwambiri kuitako. Gawo lachiwiri lakafukufuku wa mbewu waonetsanso kuti chiwerengero cha mbewu zina monga mpunga, soya ndi mtedza nacho chikwera malinga ndi unduna wa zaulimi. M'malo mwa Zodiac kunchinji ndine Blessings Kang'ombe. Akuluakulu ku msika wa Fodya wa Lilongwe Ukanengo ati zonse zili mchimake zokonzekera kutsekulira msikawu komanso nyengo ya malonda a Fodya chaka chino. Mkulu wa msika wa Fodyawo a Samuel Nkhuche akuti Fodya amene alandira pano ndi wapamwamba zomwe zikupereka chilimbikitso kuti alimi apeza phindu lochuluka chaka chino. Mneneri wa bungwe loona zaulimi ndi malonda a Fodya Tobacco Commissioner Teleforus Chigwenembe wati kampani 11 zatsimikiza kuti zikugula Fodyayo chaka chino. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Justice Annabel Ntalimanja watsimikiza kuti palibe munthu yemwe dzina lake linasowa kapena kufufutidwa mkaundula wa anthu odzaponya voti. Ntalimanja ati Commissioner Francis Kasaira ndi anthu ena 18 mayina awo analephera kusintha malo odzaponyera koma MEC yakhazikitsa 15 April ngati tsiku lomwe anthuwa adzasinthe malo oponyera voti.
Antalimanja atinso anthu 60,761 ndomwe asintha malo amene adzaponyere voti, ndipo chiwerengero cha onse oponya voti pano ndi 7.2 million. Iwo anena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, ndipo mtolankhani wathu Alex Banda anali komweko ndipo ali mu studio muno kuti atifotokozere zambiri. Madzulo abwino Alex. Madzulo abwino chance zonadi wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno Justice Annabel Ntalimanja wati zonse zili mchimake. Izi nkutsatira funso tidawafunsa kuti Your education doesn't just change your life. 1 million afufuridwa mkaundula wa anthu odzaponya nawo chisankho pa 16 September lapano. Izi zikutanthauza kuti nkhawa zomwe Amalawi anali nazo zichoke, kamba kuti iwo atsindika kuti anthu 19 ndomwetu anapezeka kuti mayina awo sanakwanitse kusamuka malo odzaponyera chisankho. Ndipo Antalimanja atsindika kuti pofika pa 15 April mwezi uno adzawafikira anthu amenewa kuti akachite msamuko kapena kupita kokasintha malo odzaponyera voti. Monga momwe unafotokozera chance, mmodzi mwa iwo ndi commissioner wa bungwe la MEC Francis Kasaira, omwe pa nthawi ya msonkhano wa atolankhaniwo anali pomwepo. Pongotsindikanso Antalimanja ati 60,701 ndomwe asintha malo awo odzaponyera voti, ndipo anthu 7,216,899 ndi omwe akuyembekezera kuti adzaponya chisankho. Komabe ati mabungwe, zipani ndi ena onse adzaloledwa kuchitatu kaundula kapena kalondolondo wa mayinawa pa nthawi yoyikika yomwe ili mu mndandanda wa zochitika wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Alex Banda amene anali ku msonkhano wa atolankhani umene bungwe loona za chisankho la Malawi Electoral Commission linakonza madzulo ano. Popitirira ndi nkhanizi, mlangizi wa mtsogoleri wa chipani cha UTM Patricia Galiati wakana mlandu omwe apolisi anamtsekulira kuti ayankhe omwe akuganizira kuti ndi anzawo awiri anakonza upo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko lino. Iwo akana mlandu pomwe anakaonekera ku khoti lero. Mbali ya boma yatibweretsa mboni 15 mlandu ukalowanso mu khoti pa 28 April. Akhwima Mchidzi ndi lawyer wa Galiati. Lori khoti anati ikana mbali zonse kuti Galiati tipanda kutenga plea akayankhe mlandu. Nde anakayankha mlandu upanga upo kweza ndando kuti apsa president. Ayankha kuti mlandu wakukana ndipo aboma anakabisa mboni 15 koma mboni ziziyamba kubwera pa 28 April. Mau Akhwima Mchidzi, lawyer wa Patricia Galiati, mlangizi wa mtsogoleri wa chipani cha UTM. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo madzulo ano munitine Chance Banda tionenso mitu yake tisanapitirire. Kaununi wachiwiri wa momwe zokolola zikhalire chaka chino waonetsa kuti mulingo wa chimanga ukwera ndi 9.2% kuyerekeza ndi chaka chatha. Bungwe la MEC latsimikiza oponya voti kuti palibe yemwe dzina lake linasowa kapena kufufutidwa mkaundula oponya voti pa chisankho cha pa 16 September. Mlangizi wa mtsogoleri wa chipani cha UTM Patricia Galiati wakana mlandu omwe apolisi anamtsekulira kukonza upo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo boma lasankha akuluakulu a board za kampani za boma zisanu ndi zitatu momwe mwakhala mulibe anthu kwa kanthawi. Boma lalengeza mayina anthu omwe awasankha kuyendetsa ntchito zosiyanasiyana za kampani 8 za boma zomwe mabodi awo analopanda anthu. Comptroller of Statutory Corporations Peter Simbani wati akukhulupirira kuti anthu omwe asankhidwa athandiza kampanizi kuti zigwira ntchito zake moyenera. Komabe mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira wati ndiokhumudwa kuti anthu akusankhidwabe maudindo ngati awa potengera kudziwika pandale. Western Good walemba ripoti ili. Zina mwa kampani zomwe munalibe mamembala a mabodi ndipo tsopano asankhiramo ndi monga za Airport Development Limited, Air Cargo Limited, Lilongwe Handling Company ndi Cannabis Regulatory Authority. Mbani ati boma alikukhulupirira kuti anthu omwe awasankhawa akatsogolera ndi kupereka uphungu woyenera poonetsetsa kuti kampani za bomazi zikugwira ntchito yake moyenera. Koma mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Sesata Awire Kambwandira wati ndiokhumudwa kuti anthu osayenera kupitirira kusankhidwa m'maudindo ngati awo.
iye atafika adapepesa kugulu kunena kuti amaunguza zomwe adanena maloya kuti pali chigamulo china chomwe chidaletseratu zomwe amafuna kulankhula, koma iye anati chigamulo chimenechi sadachipeze. Choncho adapitiriza kuwerenga zomwe adalemba, ndipo jaji Chipawa adanena kuti maganizo aboma kuti abweretse mboni ina yatsopano ndipo ofuna kuti atsate ndondomeko. Apa Nkhuta Basa amene amayimira mmodzi momwe anthu amene akuyankha mulandu pa nkhani imeneyi anati ndi wokondwera ndi chigamulochi malingana nkuti zomwe akhala akunena zatsimikizika ndi akhoti. Oyimira mulandu boma pa nkhani imeneyi a Ellen Jandilanga wati boma lilibenso chidwi chobweretsa mboni zina zowonjezera koma kuti limalize tsopano ndi nkhani imeneyi. Mchaka cha 2020 bungwe lothana ndi ziphuphu m'dziko muno la ACP linamanga Jean Matanga omwe adakhalapo wapampando wa bodi ya Eskom komanso mkulu wa Eskom pa nthawi imeneyo a John Kandulu, phatikizapo afanana nkhono komanso akandi ako Emilias poganizira kuti adasokoneza pa nkhani yogula katundu, ndipo ndalama zokhudzidwa mu nkhani imeneyo ndi 4.6 biliyoni Malawi kwacha. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe walonjeza kuti adzatsegula mgodi wa bauxite pa phiri la Mulanje kuyambitsa maulendo a galimoto zoyenda mlengalenga pambali potsegulanso fakitale yopanga katundu kuchoka ku zipatso ya Mulanje Canning. Kabambe abwereza kunena kuti zatheka kudzera mu 500 billion kwacha yomwe boma lidzayika pa chaka mu ntchito za migodi zokopa alendo komanso ulimi. Luka Beston walemba ripoti ili. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe wati pambali posintha ndondomeko zoyendetsera boma, iye wati pakufunika kuyika chuma chochuluka m'magawo angapo monga za ulimi, migodi komanso zokopa alendo. Akabambe abwerezanso kunena kuti akazapambana pa chisankho cha pa 16 September chaka chino, gawo lililonse mwa magawo atatuwa lidzalandira ndalama zokwana 500 billion kwacha pa chaka, komanso boma lawo lidzatsegula banki ya chitukuko. Poyankhula pa misonkhano yoyimayima maboma a Tcholo ndi Chiradzulu, Akabambe ati boma la UTM lidzatsegulanso mgodi wa bauxite mu phiri la Mulanje kuyambitsa maulendo a galimoto zoyenda mlengalenga komanso kusegula fakitole yopanga katundu kuchoka ku zipatso ya Mulanje Canning. Kumigodi kumene kuchezeka pa panel billion kwa chaka ndi chaka, zimenezi zathandiza kuna kuti migodi zatsegule migodi osachepera 10 mdziko muno kwa zaka 5 zoyambirira zimene UTM tidzakhala tikulamulirapo boma la dziko lino. Komanso pa panel billion kwa chaina kuntchito zokopa alendo. Anthu amangonera tilimbikitse migodi, tilimbikitse mafakitale, tilimbikitse izi, koma amangonera ndi pakamwa samayikamo ndalama zina zilizonse. Koma ifeyo kusiyana kwa ife ndenawa ndi ife UTM. Anthu asadya katatu chifukwa tizika pa panel billion kwa chaka ndi chaka nkhani za ulimi, cholinga anthu adye katatu. Anyamata ntchito tizapeza 1 million job plus, cholinga tikaika ndalama mafakitale migodi zina zotero, ntchito zimene zapezeka anyamata adzakhala ntchito. Poyambirira mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala anadzudzula boma ati kamba koyika ndalama zochepa 60 billion kwacha kuti agule chimanga pofuna kulimbana ndi njala, pomwe nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino yalandira ndalama zokwana 67 billion kwacha. Kasimaubi kuwerenga ripoti la Luka Beston. Akuluakulu a polisi ayamba ndondomeko muno. Ndondomekoyi yomwe akuikonza mogwirizana ndi mabungwe a United Nations Development Program UNDP, UN Women ndi ofesi ya kazembe wa dziko la Ireland ifuna kuthana ndi kuchepa kwa amayi mpolisi ndi kuthetsa nkhanza. George Kalungu ali ndi ripoti. Mwazina ndondomekoyi ithandiza kuti ntchito zonse za polisi mdziko muno azizigwira molemekeza ufulu wa anthu komanso kulingalira kusasiyana pakati pa abambo ndi amayi pa ntchito, malinga ndi mkulu ona zolemba anthu ntchito ku Malawi Police a Violet Magwaya. Tikafikira anthu monga mafumu achipembedzo, andale komanso ngakhale anthu a m'midzi kunena kuti pa nthawi imeneyi tonsefe tigwirire ntchito limodzi yonetsetsa kuti ana ndi amayi akutetezedwa. Ifeyo ngati ma professionals a polisi mbali yathu tikuchita komanso anthunso akachilandire bwinobwino. Ronan Swine wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Ireland kuno ku Malawi wati ndondomekoyi ithandizanso kuti apolisi mdziko muno azilemba amayi ochuluka komanso kuthana ndi nkhanza zochitiridwa munthu kamba kuti ndi mayi kapena bambo.
mwazina ndondomekoyi yakambapo magawo angapo ofunika kuwakonza monga kuchepa kwa amayi maudindo akuluakulu ku polisi komanso kulemba ntchito apolisi achizimayi ochuluka malinga ndi katswiri yemwe akutsogolera kukonza ndondomekoyi Dr. Benedetta Malunga yemwe ndi mphunzitsi wa zamalamulo ku University ya Malawi. Budget izikhala kuti ili ndikagawo ndithu kometeka kupita ku nkhani za gender. Chinthu chinanso chimene tinaona ndi cha kuchepa kwa azimayi maudindo. Nkhani imeneyi ikuchitika chifukwa choti monga mukudziwa bungwe la polisi ambiri kuyambira kale anali azibambo. Ndondomekoyi yaonjezera pa ndondomeko zina zomwe zilipo kale kuyendetsa ntchito za polisi monga ndondomeko yoletsa kuchitana nkhanza zogonana pa ntchito komanso ndondomeko ya chitukuko cha ntchito za polisi. Malo mwa Zodiac ndine George Kalungwe. Ndi nkhani imene yonse tafika mapeto pa nkhani zimadzulo ano koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Kaunono wachiwiri wa mwezi wokolola zikhalire chaka chino waonetsa kuti mulingo wachimanga wokwera ndi 9.2% kuyerekeza ndi chaka chatha. Bungwe la MEC latsimikizira oponya voti kuti palibe yemwe dzina lake linasowa kapena kufufutidwa mkaundula oponya voti pa chisankho cha pa 16 Septemba. Mlangizi wa mtsogoleri wa chipani cha UTM Patricia Galiati wakana mlandu omwe apolisi anamutsekulira wokonza upo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo boma lasankha akuluakulu a board za kampani za boma zisanu ndi zitatu momwe mwakhala mulibe anthu kwa kanthawi. Munali ndine Chansimo Zabanda zikomo pokhala nafe. Aupatiyane za nyengo ndi amazini bwenzi losaona nyengo. Usiku uno ndi mamawa tiyembekeze nyengo yofunda ndi ya mitambo yapatali m'madera ambiri kupitilira komanso mvula ya mabingu ikuyembezeka kugwa m'madera ochepa makamaka mchigawo chakumpoto ndi amphepete mwa nyanja ya Malawi. Masana kudzakhala nyengo yotentha ndi ya mitambo yapatali m'madera ambiri komanso mvula ikuyembekezeka kudzagwa m'madera ochepa. Kwa Ngabu kufunda kufika 24 degrees Celsius, ku Mangochi 23 degrees Celsius, ku Blantyre 19 degrees Celsius, ku Lilongwe 18 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 17 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera chakumvuma ku Maidzombe ya Mkuntho madera omwe mukugwa mvula ya mabingu. Pofika lachinayi timze madera ambiri kukhala ndi mitambo yapatali komanso dzuwa likuyembekeza kudzawomba mwapo ndi apo. Ku Mzuzu dzuwa likuyembekeza kutuluka 12 minutes to 6 ndipo lidzalowa 18 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa lidzatuluka 10 minutes to 6 ndipo lidzalowa 19 minutes to 6. Pamene ku Blantyre dzuwa likuyembekeza kutuluka 14 minutes to 6 ndipo lidzalowa 25 minutes to 6. Za nyengo kuchokera ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Nali ndine Dave Tisungani Majawa. Madzulo